Des fois, je comprends pas pourquoi ça ne gêne pas quand on parle de ses convictions politiques, sociologiques ou autres, je sais pas. Certains parlent de Rastafari, Marcus Garvey, la traite des Noirs et on les respecte. Mais moi... Parfois quand je slame pour mon Seigneur Jésus-Christ, je vois des mines qui changent et qui se crispent. Faut croire que le conditionnement est vraiment efficace. Le monde nous fait croire que la foi est une impasse et que de nos jours, la foi en sa propre volonté suffit. Les efforts, voilà comment toutes les choses se font. Parfois, il y en a qui me disent de ne pas trop parler de ça, que ça peut gêner, mettre le confort d'autrui sens dessus-dessous, qu'il faut penser à ne pas choquer les gens de bonne société. Si ça y était, on m'aurait donné un mic à ça aussi afin de me jeter le sort de ceux qui dérangent les plans de l'homme et du malin associé. Ceux qui s'égarent n'aiment pas le nom de Jésus, on y reconnaît ceci. Ce style de slam peut te paraître au premier abord hostile, je déclame sur ce qui me tient. Notre époque est en sursis, viens et constate pourquoi ma foi gêne alors que la tolérance tire la révérence à toute forme de déviance. J'avoue, j'ai du mal à comprendre et j'interroge souvent mon impuissance. Parfois, j'ai du mal à faire des compromis. Au début, on promet toujours de rester fidèle à Dieu et on rebrousse chemin une fois arrivé devant le camp de promesses. On veut négocier ma foi comme un produit de commerce. Hicham, fais comme ci, fais comme ça. Vas-y mollo, déconne pas. Alors oui, ça m'est arrivé de faire plaisir, même moi. Hey, qui me fait plaisir? Toi? Lui? Vous? Eux? Personne, si ce n'est mon Dieu. Alors si l'image que je te renvoie te plaît pas, ferme les yeux. Si le slam que je parle te plaît pas, ben sens-toi libre. Tu sais, je ne peux pas vivre sans ma Bible. Et quand il m'arrive de la délaisser, alors je ne peux pas vivre sans ma rime. Pour certains, elle est une maîtresse ou une amante. Pour ma part, c'est la progéniture que ma foi enfante. Quand tu me félicites, moi, mes textes et leurs vertus, c'est bien. Mais si tu fais le saut dans ce vide rempli de certitude, c'est mieux. Jeune femme, ne fais pas la saute. Ma foi, je veux que tu l'acceptes avant même que tu ne me complimentes sur ma paire de baskets. Jeune homme, ne fais pas le rough. Et si mes mots raflent ton ego, rassure-toi, nous sommes tous égaux. Ne pose-t-on pas le pied sur le même sol? Dans mon univers, je m'extasie devant des chants de louanges quand toi tu t'amuses sur de la dancehall. Et le samedi soir dans ma chambre avec mon Dieu, je prie quand toi et tes amis ensemble en boîte, prenez votre pied écrit. Et le dimanche matin quand tu fais la grâce matinée jusqu'à midi, moi je rends grâce car ma vie est toute pour lui. Le retour de Dieu est proche, dès maintenant je dois savoir à quoi je m'accroche. À la flatterie humaine que l'orgueil prêche ou à la justice divine de celui qui a vu le jour dans une misérable et toute petite crèche. Misérable crèche. J'imagine que je t'ai presque irrité, mais je ne peux m'empêcher de parler du royaume et de sa postérité. Mon choix est fait depuis longtemps. J'ai déjà vécu la vie et j'y ai pris du bon temps. Maintenant je veux découvrir sa vraie beauté, pénétrer ses entrailles et connaître ses merveilles cachées. Comprends-moi, j'ai du temps perdu à rattraper. Je veux pas que tu penses que je te juge, mes textes prends-les comme un agapé. Une main tendue par Dieu pour ceux qui veulent bien l'attraper. Tu veux l'apprendre? Alors saisis-la et laisse Dieu guider tes pas. Yes, I. La paix, il y en a qui la cherchent dans des collines, dans des vallées. Mais pourtant, elle est juste là-haut. Yes, I. J'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. Yeah. J'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. Il y a longtemps déjà que je la cherchais, mais je l'avoue, mon impatience me la cachait. Plus d'une fois, elle me fit des appels de phare. Je passais mon chemin, ce n'était pas la peine de faire demi-tour, mais à quoi cela m'aurait servi? Avoir la paix et faire plus qui ne m'était permis. Telle était mon ambition dans ce monde interdit de loi, de corruption et d'injustice. Au début, mes chances de connaître la vérité étaient de 1 sur 10. Mais Dieu s'est servi de ce chiffre pour m'envoyer son fils. Il m'a dit qu'il pouvait changer ma vie si je voulais qu'il la conduise. J'ai réfléchi 1 seconde, 2 secondes, 3 minutes, 4 minutes, 5 heures, 6 heures, ensuite 7 jours après, j'ai crié à lui et je lui ai dit oui. J'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. J'ai cherché la paix dans ce monde,
dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. Yes, au début c'était le feu, j'étais plus que brûlant. Je voulais sauver tout le monde, j'étais trop bousculant. J'ai fait de la peine à des hommes et des femmes et des âmes qui étaient appelés un jour à prendre les armes. Je n'avais pas de tact et boosté par le pacte passé avec mon père. Seul j'ai voulu combattre les anges de Lucifer qui étaient trop compacts pour que je puisse tout faire. Alors j'ai pris des coups dans le foie, dans les reins, mais j'ai tenu le coup. Ma foi gagne du terrain, on m'a traité de fou, d'aimer Dieu par intérêt. Je manquais de douceur et me braquais sans cesse. Et face à la douleur, je manquais de sagesse. Alors j'ai prié Dieu pour qu'il m'en donne plus, car j'en avais assez de rater tous mes bus sur le chemin de la foi. Le stop ne marche pas, marche en attendant. Hey, j'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. Yes, j'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu pour que sa paix m'accompagne. À vous, yeah. J'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu. Encore une fois. J'ai cherché la paix dans ce monde, dans ces vallées, dans ces collines, dans ces montagnes. En fait, je n'avais qu'à lever les yeux au ciel et prier Dieu. Yeah. Durant le trajet, j'ai rencontré des étrangers qui étaient cachés juste sur le bas-côté. Pendant que je marchais, ils sont venus me proposer, pour aller plus vite, d'utiliser des raccourcis. Je n'ai pas donné suite à leurs bêtises, à leurs doucines. Yes, je trouvais le temps long. J'ai troqué mon pantalon. J'ai enfilé mon pagne et le manteau d'humilité. Yeah, Jésus m'accompagne et je sais que je suis dans la vérité. L'orgueil, ce sentiment qui nous tient quand l'autre nous blesse, nous fait mal et que nous, on a du mal à pardonner et à aller vers lui. Yes, le grand O. Yes, check. Yes, yes, l'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer, une amitié et un amour. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer, une amitié et un amour. On pense souvent avoir raison, mais la vérité de l'homme n'a pas de saison. Elle ne dépend pas du rang social, alors pourquoi ton cœur se brise quand tu as tort? La domination séduit les hommes et ils adorent cette sensation de puissance et ils en veulent encore et encore. Veulent toucher le soleil comme Icare. Entre rêve et réalité se creuse un écart. Ce qui nous attire c'est le profit, matériel ou bien mental. Et quand ça rate c'est le conflit, intérieur ou bien verbal. Les pensées s'assombrissent et ne retrouvent pas la logique, comme les gamins d'un homme devenu alcoolique. Les pensées s'enivrent de colère et se changent en mots amers. Et on blesse les gens qui nous aiment, et je parle pour moi-même. Jésus, l'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer, une amitié et un amour. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer. Paul aime Anne, mais n'aime pas que Anne l'épaule quand son âme est triste. Donc quand elle veut le consoler, il se crispe en la repoussant. Anne qui se sent seule et inutile lui en parle. Paul ne comprend pas, trouvant ses paroles futiles et la remballe. Il pense qu'elle lui prend la tête pour des broutilles. Mais le soir venu, Paul refoule sa colère sous la bouteille. Il a changé, ses mots sont blessants et tranchants étrangement. Anne l'aime de plus en plus et franchement, elle n'a pas envie de le quitter. Mais c'est par son orgueil que Paul a décidé de se laisser guider. Entre eux, plus d'amour, plus de complicité, plus d'amitié, l'inimitié est venue séparer ces deux moitiés. Si elle pouvait me laisser en paix, pense-t-il de son côté. Anne perd patience et s'éloigne en silence. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer, une amitié et un amour. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse, aux yeux de Dieu il détruit un foyer, une amitié et un amour. La force d'une relation entre deux personnes c'est l'amour et ce qui en fait la longévité c'est le pardon.
Faudrait peut-être qu'on arrête de parler d'amour comme on pirait des cartons. Ceux qui t'entourent, tout comme toi, ne sont pas parfaits alors. Pourquoi les écarter? Au lieu de penser que tu pourras jamais laisser passer, tu pourrais les écouter. La communication, la seule solution, l'orgueil, vaut mieux ne pas laisser pousser. Tu pourrais te perdre et un conseil, ne fais pas l'idiot. Apprends à pardonner, reconnais tes fautes et confie-les à Dieu. L'intelligence ne réside pas dans la discorde et la colère n'a jamais réduit la distance entre deux cœurs qui s'éloignent, quittant le jour pour s'enfoncer dans le noir. Mais Dieu unit ceux qui s'humilient. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse. Aux yeux de Dieu, il détruit un foyer, une amitié et un amour. L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse. Aux yeux de Dieu, il détruit un foyer, une amitié et un amour. À vous, l'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi il blesse. L'orgueil est faiblesse. Aux yeux de Dieu, il détruit un... L'orgueil nous blesse dans notre chair et aussi les gens qu'on aime. L'orgueil est faiblesse. Il détruit un... Jésus, donne-moi la force de ne pas laisser l'orgueil m'envahir. Que mon cœur ne soit pas rebelle au point de s'enhardir. Je veux prendre position contre le mal sans tarder. Yeah. Il me semble qu'à la fin, l'amour, c'est de pouvoir ouvrir sa bouche et de dire je t'aime. Et dès le début des je t'aime, j'ai dû en user plus d'une centaine. Mes premiers je t'aime étaient remplis d'innocence, du manque d'expérience et de confiance. Un je t'aime touche pipi qui s'amuse à jouer à maman et papa. Il y a eu des je t'aime à la folie, excités par le manque de maturité et motivés par des pulsions charnelles. Pour moi, l'amour ne faisait pas souffrir et ça rimait avec sexe. Un désir que je désirais à tout prix assouvir, alors j'ai découvert le vice et lâché des je t'aime de droite à gauche, de haut en bas, afin que les jeunes femmes puissent mieux s'ouvrir. En quête d'identité et en soif d'intimité, j'ai opté pour un forfait je t'aime en illimité. Il y a eu des je t'aime profonds, des je t'aime sans fond, des je t'aime d'occasion, des je t'aime de location, des je t'aime pressés, des je t'aime trop lents, des je t'aime serrés, des je t'aime distants, des je t'aime d'instinct, des je t'aime d'instant, des je t'aime bourrin, des je t'aime boomerang, des je t'aime creux, des je t'aime faux, des je t'aime de feu, des je t'aime d'eau, des je t'aime qui blessent, des je t'aime qui stressent, des je t'aime en vrac, des je t'aime vrac, des je t'aime, des je t'aime. Le plus méchant des je t'aime est celui qu'on ne pense pas, accompagné d'un regard fixe, celui qu'on ne baisse pas. Il y a des je t'aime manipulateurs, calculateurs, mais qui ont l'art de rassurer celles qui ont peur et qui finissent sous les draps jusqu'à pas d'heure. Ces je t'aime-là sont assassins et capables de briser bien des destins. Ils laissent autrui sans vie et vide, et comme la vraie mort c'est le vide dans une vie, eh bien, il ne reste plus à autrui qu'à sauter dans le vide. J'ai été l'ami de ces je t'aime-là. Il y a le je t'aime d'emprunt que tu dis à ta femme en partant le matin et à ta maîtresse avant de rentrer chez toi le soir. Il y a des je t'aime sur papier, des je t'aime à la télé, des je t'aime papier toilette, des je t'aime internet, des je t'aime MSN, des je t'aime SMS, des je t'aime EPS, des je t'aime GRS, des je t'aime SOS, des je t'aime sur du bois, des je t'aime sur plastique, des je t'aime sur du sable. Mais il y a surtout des je t'aime dans le vent. Par contre, cela ne laisse jamais de traces. En définitive, je ne sais pas ce que veut dire je t'aime. J'ai sûrement dû me perdre dans toutes ces centaines. Je sais juste que ce n'est pas une émotion ou un sentiment. Je ne sais pas ce que veut dire je t'aime parce que je n'ai pas encore vécu ça pleinement. On parle tous d'amour comme si c'était un idéal dans nos mots. On pense qu'il procure un tas de bienfaits moraux, alors on en a fait un commerce comme la plupart de nos produits locaux en Guadeloupe. Il n'y a qu'à regarder ce qu'on a fait avec le coco. Pour moi, il n'y a pas de véritable amour sans Jésus-Christ et pourtant souvent quand je le dis, c'est comme si je disais un gros mot. Lui, il dit que l'amour c'est donner, que l'amour c'est se donner, que l'amour c'est s'ordonner, que l'amour c'est coordonner, mais surtout que l'amour c'est pardonner. Gloire à Dieu, il y a encore des je t'aime sincères. Tout n'est pas noir. Ce que l'on dit à Dieu le matin quand on se réveille et qu'on se met en prière. Ce qu'on lui dit aussi quand on reconnaît à quel point il est bon et miséricordieux.
ce qu'on lui dit quand on voit comment il prend soin de nous, dans sa fidélité. Amen. Alors, à vous de lui dire, je t'aime, Seigneur. Yes. Il y a une chose que notre mémoire se plaît à effacer, qui est pourtant si croyable. Il se peut que nous soyons connus partout ici-bas et encore méconnus dans le royaume. L'encre que lâchent nos âmes est-elle indélébile ou éphémère comme les traces de mon crayon? Serons-nous tous reconnus? Porterons-nous tous la marque de ceux qui croient en désirent tous marquer notre temps et pourtant on laisse si peu de traces? Avons-nous pesé la qualité de nos actes? Divine grâce ou humaine grâce? Je me pose 2 secondes et j'observe le rythme de ce monde. En me tournant vers ceux de mon camp, combien adoptent le rythme de ce monde? Suis-je moi différent, unique, spécial ou seul au monde? Je ne veux pas croire que la musique soit le talent par excellence. Notre jeunesse pense-t-elle avoir tout fait quand elle dit louer Dieu avec ses danses? Est-ce quand j'organiserai des soirées ou des concerts que moi je ferai la différence? Doit-on se lancer corps et âme dans l'artistique ou le distribuer à petite fréquence? J'ai peur que nous soyons parfois nous aussi des SDF, sans discipline fixe, sans direction fixe, sans Dieu fixe, tous campés sur nos convictions et retranchés sur nos idées fixes. Que Dieu me pardonne si je vexe à l'instant même quelque âme. Mais l'urgence est là, alors prévenons avant que l'on se donne un spectacle. Chanter pour Dieu, danser pour Dieu, mixer, organiser pour Dieu, c'est bien et c'est respectable. Mais est-ce bien là l'essentiel? Avons-nous fait le tour du champ et de ces nombreux hectares? Tu sais, j'encourage vraiment ceux qui veulent aller loin à ne pas juste faire pour faire et enrober le tout de semblant d'alléluia. Ton talent ne sera pas spirituel seulement parce que tu parleras en toutes choses de la loi. Cela dit, ma part n'est pas de rechercher activement d'éventuels intrus, mais de faire en sorte de plaire à Dieu afin d'assurer moi mon entrée. Je veux fouetter mes chats à moi avant de vouloir écraser la petite souris du voisin. Ce slam est un simple appel à la réflexion, juste une occasion de voir loin. Que Dieu nous garde notre propre volonté, celle qui veut nous perdre, nous confondre dans la honte. Merci à celle qui a pris le temps de m'exalter. Dieu est le seul maître et je sais qu'avec lui, tout compte. Que Dieu nous garde notre propre volonté, celle qui veut nous perdre, nous confondre dans la honte. Merci à celle qui a pris le temps de m'exalter. Dieu est le seul maître et je sais qu'avec lui, tout compte. DLS, derrière la scène, qui suis-je? Derrière la scène, qui suis-je? Derrière la scène, que fais-je? Derrière la scène, que dis-je? Derrière la scène, que vis-je? Derrière la scène, qui suis-je? Derrière la scène, que vis-je? Derrière la scène, que fais-je? Derrière la scène, que dis-je? Quand je slame ça, je le dis aussi pour moi, parce que je prêche ma propre paroisse aussi. Je ne suis pas au-dessus de ce que je dis et de ce que j'écris, vraiment pas. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu, depuis le jour où mon âme a traversé les nuages et s'en est allée se cacher près de lui dans les cieux. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu, car maintenant je ne vis plus seul, mais nous sommes deux, lui et moi. Il vit en moi et je ne peux vivre sans lui. Il croit en moi et je ne peux croître sans lui. Il y a entre nous comme un fil couleur arc-en-ciel qui nous lie. Je veux grandir, alors je mange de sa parole dont je me nourris. Quand il fait du bien à mon âme, je le vois qui sourit et je l'entends qui me dit: mon enfant, mon enfant. Quand tu soupires, quand tu murmures, quand tu es triste, sache-le, moi ton père tu m'attristes. Laisse-moi t'aider, laisse-moi t'aimer et marquer ton visage de l'empreinte de mon cœur. Il est ce Père omniprésent dans l'absence, omnipotent malgré la distance. Il est si grand que je ne puis le comparer. Chaque jour de ses bénédictions, il remplit mon panier. Parfois nous sommes si proches que je désire l'appeler mon ami. Plus j'avance et moins je ne peux me passer de sa compagnie. Il a effacé mes anciens repères pour m'en donner de nouveaux. Dorénavant, je suis comme la plume portée par son vent. Tout comme la feuille morte n'a qu'une seule destination, mon âme a déjà sa demeure, comme prévu par la prédestination.
J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu. Depuis le jour où mon âme a traversé les nuages et s'en est allée se cacher près de lui dans les cieux. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu, car maintenant je ne vis plus seul, mais nous sommes deux et seul lui pourvoit. Chaque jour qu'il fait, il me l'offre. Les rayons de son soleil me sont donnés pour que les fleurs de mon âme puissent éclore. Ce n'est pas le miel qui attire les abeilles, mais la douceur qui habite dans l'éternel. Seigneur, rends mon corps captif de ton Esprit Saint. Seigneur, rends-moi actif pour accomplir tes desseins. Ton esprit en moi s'agite quand ma chair se meurt. Et parfois, quand je ferme les yeux, j'aperçois les couleurs de ta douceur. Je ne veux pas rater ton éternité. Je veux me tenir sans cesse dans ton intimité. Et en toute légitimité, je me proclame de ton identité. Car tu es mon Père, créateur de ma chair, de mon intellect, de mon esprit et de mon âme. Seigneur, j'ai foi en ta vie et j'en fais mon art de vivre. Seigneur, à toi je m'ouvre comme un livre, que tu t'embarres de mon être, que tu écrives mes lettres, tu parles sous mes lèvres. Je suis ton élève et ton nom je l'élève, car en toi le paradis n'est plus un mythe ni un rêve, mais une délicieuse réalité au goût frais et vrai. Une empreinte que la pluie, le vent et le soleil n'effacent pas. Saisis-moi, papa, et cache-moi dans ton espace-temps. Seigneur, mon âme se fait ta cavalière pour une danse sans fin. Dans tes bras, mon Dieu, je me sens comme un enfant qui de sa mère prend le sein. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu. Depuis le jour où mon âme a traversé les nuages et s'en est allée se cacher près de lui dans les cieux. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu, car maintenant je ne vis plus seul, mais nous sommes deux. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu. Depuis le jour où mon âme a traversé les nuages et s'en est allée se cacher près de lui dans les cieux. J'ai envie de crier ma joie et mon amour pour Dieu, car maintenant je ne vis plus seul, mais nous sommes deux. Lui et moi. Seul lui pourvoit, et en lui, je crois. Merci Seigneur. Amen. Amen.